Sekretáriu Estadu Asuntu Kombatentes Libertasaun Nasionál, Júlio da Conceição Loro Mesak, hala'o enkontru ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, hodi aprezenta kona-ba planu atu harii edifísiu foun. Iha enkontru ne'e, Loro Mesak hateten, husi reuniaun ne'e atu diskute planu governu harii edifísiu Ministériu Asuntu Kombatentes Libertasaun Nasionál. Orsamentu ami prevee ona 8 milhões e tal. Tanba ona iha dari. Mas é como Sira kompletu. Jadi ita tau orsamentu para kalau Mas é Orsamentu da tinha. Orsamentu tinan ne'e só ba dezembru, dezembru, dezembru ami halo lançamentu, orsamentu.